Typowo na wsi. O kurka, sarda. Pobiegła. To nie było typowe na wsi. Orzesz ty. No, idealny moment. Wow. Uspokój się. To tylko sarda. Poszło. Dobry. Co za sarda. Dobry. Major biegnie za zapachem. Ładne konie. Traktor prasuje słomę w belę. Jakieś dziewczyny jadą na koniach. I jeszcze sarda wyskakuje z kukurydzy. Wszystko w jednym momencie. Witamy na wsi. Nie ma nudy. I tak długo czekała ta sarna. Konie ją przestraszyły najbardziej. My byliśmy jeszcze daleko. Proszę bardzo, na koniec zachód słońca nad naszymi górami. Powolny zachód słońca. Jesień tuż. Kukurydza i major. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia następnym zaskakującym razem. Co tym razem nam się wydarzy? Na razie.